Bonjour et bienvenue sur votre chaîne préférée Jimdin TV. Nous sommes ici dans le local de Ouroveni Mbadjini. La jeunesse de Ouroveni Mbadjini à Marseille a organisé une fabrication des masques. Cette association a déjà donné 400 masques à la mairie de Marseille pour distribuer à tous les résidents de Marseille, toutes les communautés confondues. Donc ces masques sont lavables, ce sont des masques fabriqués sur place, repassés et désinfectés. Et quand on vous donne aussi ces masques-là, vous allez voir dans la vidéo, on les met dans des enveloppes pour justement bien protéger avant que vous les preniez. Donc venez nombreux découvrir ce que se passe ici dans le local de l'association des jeunes de Ouroveni, parce qu'il y a de quoi visiter. C'est très important de venir voir ce qui se passe ici. Voilà. Bienvenue à ma chaîne préférée Hanyambo Jimdin TV. Ya jeunesse ya Ouroveni wajipanga ngona masque wazifanya sur place bukayao ngo mbyujwa mzirenge gratuitement winji wa hazo waisafanya majanamane wazinika ila mairie ya Marseille masque bukayao mbungujwa yazifue ila mairie ya Marseille ngwanika wanduze maskizo à l'Afrique mrenda la America ja Paris sanga be numero de telefone ya hansi wani association des jeunes ya Ouroveni ngwajojwa wa pare wa tulamo list mraji hunu sur place ajarenge masque ya. Donc namjeha winji mje mone local ya Ouroveni sibahi mhundre wakati ya découvrir zijiriwa harmo local inu maana c'est très important ngiona namna yoka ngajon fayini izo mjozo na banu na ze formation za ufanya namna mdachi ya uzega namna mdazi to namna mdosa mhono pia ngamjozo na harmo video am partager haku yo video ilo wanro wenjo watozijua wazijue ukaya Ouroveni Mbadjini wasaidiao communauté ya Comore et masques dans les communautés indigènes les masques zahao ou à protéger le lavabo. Voilà, merci beaucoup de découvrir la vidéo auquel on a réalisé dans ce local. Ciao ciao, à bientôt. Watukufu mjihundao harumaye Jimdin TV haruma YouTube amanena mnabokaya wori mambiani leo ngamonao wananyasi wa Homjini Ouroveni nakatilona yanu wa ujuma usonya haina au ya masque ili zije zinikiwa ila mairie ya Marseille wao waje wakauhe wazinike wa marainya wa Marseille waishiu haruma wa mjiunu waenda kabila itokao yonsi wamonao yeze masque nazifanyiwao haruma ye mashini ila ziroha yavo zija vanu zija zipasiwa ili zinyongohe sha en même temps zirohe haina microbe chokao yonsi ya jonjia wakati ya ladimu ike dozi sonyo bandi yabo ngarndora moniseni henamna bukayao doze geste zikofanyishiha ili wanru wajue henamna ya utia yeze gants ne namna ya uhosa ye mihono ili wandu warambue yokana ngizo muhimu wandu jwaze habari hizo no mahala ni hununga monao no mahala wafanya formation namna ya uhosa mhono ni namna ya utia yezega abangabo ngarijoka bazimana mananyasi mzima bukaya wongo joronisa ze taratibu za ufanya ili mru ya juu ya hose mhono tranquillement na sécurité ijoka sûr abangabo ngarijodunga imananyasi namna bukaya wo dialati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oskaleo amanelika yao mananyasi juma azeleza lokaya yule lokali ya Asmof ya mjini Ouroveni de Marseille wandu wengi wakatika ya usiwa kutajia uka ni wenu jarundukaya ilazimuke uwarumu kutajia lazimuke muhimu ya association qui s'association kaya wakati uza ukansaidia handa ni ndikani security kaya we lokali hatu ramba razoribwe ilisaidie rajuziwa namna ya siufanya namna ya siulonizo ilirikubaliwa rizeleza de sécurité rwanda au lokali nombo hao de sécurité ya le COVID-19 et avili lokaya tena rijebano rihansi centre ya formation iliovano samahani ya formation iliovano et centre hiyo ngari formeu
wananyasi kayao ngwajo banu wajua renge ze mask wajua banu riwaeleze namna ya uziti ya mria tawe mria tsibaliyo owade monziani nezega arsana mnabale wade ndare joda honi ngajita uona na mamu ngutawo wade zifeta taratibu ngasirizo kama abonge kaya manyasi juma nguri permete hadi siyo ngarjo jua ritekeleze babi rionise namna ya mutawa pia zenongoizo. D'accord. Mnyesi Mungu ajaila zinura ambao zonsi pia zo kweli ngari juzi wao kwa makatule nao yani wasina mwananyasi mzima bako aisaji tekeleza aruma inu lokali ili ya jarengezi maskiza hahe ngari dora mwone rapidement ngari dirika uherije rijeri timizi mahadisi bukaya wao ndaura kanara abo hama adina mnara mwelezani mbonawe parcours ize mask ngazirengwao baadi ya zisasi pasiwa ngazirengwao zitilwa haruma ya envelope abo mruho jahunu bayingwa mraka na riski ya ukahatrapele bungura ngudunziani ngena chance ya ukana jahunu kana uli parisa libungu mania ye mask wiyo ikange ngezirengwao shanga zitilwao haruma envelope ilo sécurisé zibalwa engesela mruhanikiwa yabo zinongozi rengwa zi programme wa namna bukaya wo alhamdulillah shukra juma mana nauziwa nao oui wai haka para hanzia kama tuko jarenge ndio kwa waswili d'accord baada saa janga soko sheka sana hasa waswili zimaski miliza hasa zitilo ha tout à fait donc ungandora mwaswili shemaski ya muliba na washeleza kazi mask zinu wanduga jwa wezi fuwa inu zinu mask bokonga zifuli hao d'accord donc wala kanziha akaujarenge zimasikiza hai kwa sawa swili hanza kanga na familia abanga sapa zimasikiza hai sara ko shinga mona sara ko shikana asa hunu zembiliza hai ondo ikawa sawa para wasawanziha wajawarenge zimaski ngabondo ikawa wajawa habasa tena abange do monisa kana zinflo kana mzaha shana ukona nguo kuwa de ununguo no jiportage ni maski ni uyo ngela dimi ajitekeleze ya pare telefonila ajanzihe yo hijamanga kwa zile laika sanziha rikoshe kasani kile zimasikiza hai abanga mnuma mwana honi wanga ikawa ile ikawa ran ikasa mwandu wansi pia ngari yanzule zala hine family yansi pia ikasa wasule musta zemaski zo kesa bakausa rikoshe shira tukoza tena abanga no mwambia kana msiwana 0 et numéro de Matizani 07 69 79 54 74 mais par numéro yo bojo enregistrer wa harmone buku e ka hu jango jo hamel zala wa jongalia waringa envelope kwa sawa honike kambanzi maraba ngaraji la mahala ni bukao doraka mwambiani ukaya ngaromisao ce geste hinamna la demozifanyishie ili sécurité ikaye muhimu risarwa siliba la bahanu bukao rekanzari mwani sene ce geste nécessaire za ufanya ili mdaji hafadhi na libungu zanani ndo nikao wandukaya ndo atulano juma wandi ukaya yelokali imana kauri autorizi waribu enda ukari wenisa itaratibu rifanyao ili wandu riwahifadhi parce que leo no malaika yao ze luangizo zingi riwoni sanga sina cahier de charge ngoni mais ngo hizo ngamona wini inungo kayao suivi de nettoyage et désinfectant toutes les 2 heures d'utilisation kapiro le van masina contrôle kinifanywa ngetsao ridonisa ukahena lirambi ono ushashi elokali ngari désinfecter wafaza na mwisho tanzibo ukero hata 10 heures hata 12 heures wando wafanya kanze isinga hemo no malaika on désinfecter kanze comptoir cuisinier tout chez kama ngenda hula somi hono au mshanani au vestiaire ni arere pia ngazifanya yono yukaya ngari tuwe assurance ya bioruka watikana harara na ze gel ngaronia ngena wakati na almaye eshwanda cha production ngasi protéger à participer les avili lorisa ukaya ngarifanya information wandukaya do wajovanu haina 30 minutes ngasina information minimum maximum wandu sita ili rikane et mesure barrière ya 1 metre wandu wafanya information ngarifanya ngaribusu mihono kanzali sosa mihono si uswali siri chaque enongo iloswa leo haruma e covid-19 fino et lavage de main hayo ndio strictement enforcewa ili wandu wakena mweze point sensible ya mihono ili ebungu wandu lito
Endroit où il dégagerait Mungu à 95%, pourquoi pas? À 80%, pourquoi pas? Garoni sao, ces informations qu'on a fait au van, avant de commencer à envoyer essa de formation ino. Ya ndani osomono wesina zegazini. Ima tabanda ukaya ngazarme hasi nangakozitoa elmonise. Muka tutazega rekamnungu roda honi, rekamnungu roda honi lazima usemihoni. Hokaoda honi. Hokaoda honi ngareleza usena, ce qui sont du cas de Luvan. Oui, vous avez 62%, la soin de l'ordre centre KAO et mesures barrières mieux strictes. Donc, on doit ou alors la santé publique, ou à échama, et sécurité et publique, ou alors restauration, ou alors cadre restaurateur, et quand on balai et savoir faire les anondo, il est bien fait. Osemihono ekaduandani mngutu maji. Na kama mnungu sabuni gati maji. Na kiradi rifanye taratibu ya sute. Mnungu tu maji ranzi harmale janza mbuya balie bujamu. Mngutu mihono maji ranzi ngabali uta. Ngemda te sabuni. Sabuni kanga webati ya sabuni. Bunati gutumi. Kama bati ya sabuni wenja bayu wandometri basa sabuni hizo manukana ngakula wanwapozo omshanani mungu gutumi shamba trengenzima rengemili. Minimum da rengemili. Mungu ya singe osinga umuhono bujuma yo muhimu haukaya zangu zininga ngazikamba afanye formation ngafanya ukopirimnika ende akaze odahoni ili ya kena uzoevu ya kamda ikaze jao da kena uzoevu atambu ya zoe Mungu irengo hasingi jao kadokume zo haraka mafaka hizo zinji shabo yotsi nyinji rano ko ukabudeni mahaminji Munguisinga jao kadokume. Kasingi jao kadokume ngoirengo jao. Usingi humu kadokume. Sike humu yokiri ya bungilo. Shalifanya jao daini uno charifanya jao. Ya wale bukuli hati ba. Usingi jao kadokume. Usingi mwono mute na kadokume. Renge jao usingi. Kadokume. Ekarifanya vanu. Ngarengao. Humu. Kandarangalie wakati winje mafumu. Lebunga kadonjia hamba mkudi. Ngorengwe usifanya jao usingi bana usasana uno usingi bana yabuza mafuniri towa chama malaka sensible dabana naruka utowaji karengwe shasha koshino usingi jao kadokume renge shino usingi kadokume la page de mail kayo strictement conseillé renge vale jandarino ko ikafiri janda jao na ministeri ya hema janda yanu kayao swamba de manzishi wakati bunga njuja bala barabole janza rikaza bantu risingija mukadokume ekaritimizia abo ngarengo bungu rusingika dokume rusingimuka dokume arihose mimono amaji rihisa rengejeni amgenda jelo elimu mungu mrengo amtuwe Tanzania mnguya mfanye helila ya ufanjao ambabiri mraitie humu mbarensi ihume ekar saru riribangwe emajirangu ngaribangwa ha papier risenge serveti ya ngune ngarwa ha papier ijoka ngarwa ulata zisume na privilégier zisume mngarwa ulata mbaivula mapubelika ya kuna ukomia ujuma ngamjoni satratibu na tubeli ngwa utsabanu sio ngaruma pesa mengi mapubelika ya uzotubulaja nguvuze papier hakubelika ya ngojoriwara uvuriza e papier utitumie ikirika bana ngabole bungu no ekana odahoni ilazimuke unjoda honi ufanye miono hii unosema namna hiyo ngoro unosema namna hiyo abungiabo hondo pando ho somo no bujuma ya wani kana maelezo jeleleze namna ya mbutwazi la gaikayo mrazi balabonze ilinda tusone mikrobu ndati ya bale mikrobu haitoda hona wala mbati yake. D'accord. Aho hamena mna razamba mono hinamna wandu bokondo husawe mihono mono zitaratibu zonti pia za Uvira haruma ye mafu haruma ye majanza haruma mahala boko tataya abasa inungaro ni sawa namna je wandu wafanyao hata mrato waze gan batina ukaya yele bungu linji ya mru a 90% yaho wakati mra kia ugaharoha ardi hareje Juma wakati kanga na roho manahoni ngarengo zegan ritia riroha banga dukumia mahala tari bari jajari ribadali bunguri jaho odaro
par contre waundia tabuiti ya ukaya wandu watia zega wende bonze arditsena wabalia la bungu wajalo ndani abukitsina mana obalazi utazilaga abungenga ndoro wonise namna ikaya utazega wende bonze enamna uzitoa la bungu lilatsa chauti libatena hudondani Potaze kama nilirudi sauzini. Ngoswe mihono. Inde ila ya hosa mhono. Osomo nela uyo katuru hao. Ngoswe mihono. Ukesuri kaze gautia ute mwanao ngomema. Ngoswe mihono. Ngotueze gao. Zangu alikaze ga kazi jafuha. Kaze hendi dirjendi. Ngopote au katila utia zega. Zino formation tena ngalitoa hela mna hiyo. Yini tena ngari niko mungu ekati mze formation. Ngotueze ga. Ekauta zega. Ya hainu usawende urejeo na honi ngojo uzito. Baronisa namna utwazega ila mikrobu kuitsambaze ila mikrobu kuna rongonzi yani. Ngai ndio banu ngorongo mhono mume eshaye ihu renge ga upande unujaweli. Ekali renge bana. Ngari tourne. Ya bekeli bunguli kaya ngali ngiro moni. Riba ya labungu. Ngari tiao haro mhono unulona yega. Ya bekabo bungu banu ngiro armale bungu ya bunguni. Rijarengesh omuno yabo uno lebuka itsa ukaya gai waswi ngari renga obana rijari hauwa yabo ritomoni yabo ribaya yabo kale bungilo yabo kalitsi ngarenga katiula rilat ketuzia ikausa unjia enunga manoda hiyo ukautoeze ga urejei wosomhono hena mnaila barhafadhi wode wosomono utsikomie mndu mshe utsikomie mwana utsabengo raha enda wosemone namna ila uhise urenge papier unique ubangwe mihono ulatse urenge jeli utie urenge jeli utie arengo akatiwo bawo mshashi rano akatokolo pitani ene mndu mshene mwana hawe mwana nyuo hawe mwana mshwao kutundwa mba habari urenge utie jeli uhise nge wakati ula ekamwe undaruguze mndu mshe undakume mahala ufanyize na muzila zeno ngoizo muhimu ekapsa utilizia ngorejei ngorengo base javeli how produit desinfectant ulonio da honi ngoenda mwe poanya umwango we desinfect e poanya umshanani wakaunja usemono we desinfect sikebala bikomia poanya ubomwango uja ukomia umchani hunjia abo desinfect marahula e shirikale bungureja kautaiga ukomia marahula yabo ngawe protéger ikawu protéger no asaya na no asati na choka yonti pia. Wassalamu alaikum. Zunezi habari mzee Juma loni zobana mwelo kalinu na wabesha marahaba wanduka yangu wazidungao na sosu kale ko msadarunga rutuwao na bokao banu lio banu msadaruni nyimari nikankwezi abunja bole winu ilaziri mwese nukaya osukuila kamtera vuzabure shongi mwazo nezinu ekadwani bi monimilia mwe ndo ndo sotivatsena reke 13 ans. Merci beaucoup.